Hey God. Me salon people dem. Salon people dem. How una dey do? How una dey do? Hey God. How una dey do? Okay. La pull the clothes first. Hey God. Wow. So right now it's about China Nikki and Jatu Barry. Okay, that's good. China Nikki, you say I left you na Bahamas, right? First of all, I want tell you say all wetin you dey talk so first na train dem train you for talk. Everything wetin you dey talk, dem train you for talk because you no sabi talk sef. Na what dem put na you ace for talk. Everything wetin you dey say. China Nikki, you say I owe you $300,000. You get for tell salon people, eh, who that give you that $300,000 dey? Which paper wey you sign for that $300,000 dey? You get for name the people dem wey give you that 300,000 dey, and when you give me $300,000, and which bank you put that $300,000 dey? Because for wetin I understand, you bank na commercial bank. And you money wey be dey na commercial bank, the whole salon know about am. The money wey you get, the whole salon know about wetin you get. You win you program, you reality TV show wey you go do. Wey na 10 million, dem give you one car, one small car. How much commercial bank give you? That na the people dem go name wetin dem give you. Then you say me left you na Bahamas. Na not to under, not to me be dey pay for the hotel wusai we be dey. I get me pikin. You go go pay hotel bill for me and me pikin. Na you dey go pay hotel bill for me and me pikin. Me and you two go Bahamas. You do you foolishness. You do you foolishness. You go for go enjoy. Me go on a purpose. We reach there, you no focus on your purpose. You see tourist, you feel to say you don reach, you say you don reach. And all this thing wey you dey go and talk, na the one dem wey dem dey against me. Na dem dey tell you wetin for talk. I know, na dem dey feed you. Because if I don talk from the first day wey dem hold you, if I don come out and say something, you no go dey wait after 3, 4 days, then you begin begin dey collaborate and explain story and say you don forget English. You don use for the same manipulate wey you manipulate the people dem na Calabar, wey you come na me host that night. You dey cry, you say like give you lodging. Na the same manipulation that you do to me, you dey do to the people of Sierra Leone. And I don tell you, you no go get your way with that. You no go get your way with that. You say me dey smoke and drink. The whole world, everybody wey know Ijatu, dem know say I no dey smoke. I no one day smoke. I no one day. You dey see me face sef, you know say na cigarette or jamba or uska, whatever, uska in tie dem call am. Na me face. Talk less of drink. You dey include me pikin inside there. Whose advice dey me bobo no tell you, let you calm down? Whose advice dey me bobo no talk to you? Small, small bobo like that, dey say, "China Nikki, calm down." You dey go, you dey left me na hotel, you dey go sleep 3, 4, 5 days. Na you left me, na you go. Na you say you wan dey on your own, you only 1,600, you wan dey on your own. Not to me drive you, na you say you wan go. And you na big, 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 big woman. I no big pass you. If I big pass you, na sister and big sister and small one dey between me and you two. And 5 years gap sef no dey between me and you two. You know that. You get pikin wey na 12 years of age or 13 now. 12 to 13 years. You get big, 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 big pikin. You na you 30 something years so. You come to me, you know the age wey you be old wey you come to me, 25 years. You grab, you go na big sister, you go reduce your age. So you na big, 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 big granny. Wey you dey tell people dem say na people dem force you for travel. You na big, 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 big granny. But you see all this thing wey you dey do so, na you zozo life wey you be don used to. You tell me, you say you don do zozo life four time na Calberton. Yeah, you tell me. So this is you. Na you dey try for portray right now. Before you come na me life, you meet, I don establish myself. I don get all wetin I suppose for get. Na me help you. So whatever people, I get all you audio, and whenever I dey talk, I dey talk with proof. I no dey grab no more, I talk because I want talk. Whatever I dey say, I dey say with proof. You dey Bahamas, even though wey me and you two scatter because of you bad behavior, because of you go up and come down wey you be dey pa na Bahamas. You dey talk about date. Who that be dey pan date? Me, I get pikin, I get focus. I know wetin carry me go. Na you be dey pan up and down. Na you I be dey see with Jamaican man dem, or German man dem. Na you me be dey see with people dem. Because na im result for make dem send you back. You life na im result for make dem send you back. If you been compose yourself, you put yourself straight, this all no for happen to you. Wetin dey happen so? So, mama, no talk today because dem put word dem na you ace. For let you become this China today. Na this woman wey sit down there, this decent woman, na im make you for let you able even get mouth for talk today. You meet me na the entertainment, and I be always promise you say I go make you be somebody. You know why? Because God bless this man, God bless this mouth. Oh, Nikki, Nikki, you talk. Why you no say na waka, waka, waka come America? If I don use the word, forget about boat. No talk about boat. Say na waka, waka come America. I left you behind. I no take lapa popo you. I go popo you. I go beg you, China come. Change your character, kalo we go. But the $300,000 wey you say I hold for you, you get for call the people dem. Though I know say the people dem wey dem dey bear you, dem go still do something for prove the people dem say yes. But me, na Allah na habopa. Allah na ya habopa. Because whatever I dey say, I no need for write nothing. You see paper dey before me. I no need for pen down nothing because whatever I dey say, I dey say am inside me heart for you. From the starting, I no ever treat you bad. Say wusai you dey so today, say you dey Ghana, I get you receipt, I get you voice note, everything. Everything get for dey na the media. No worry, I already, you know say I been tell you, you know say then there's a old I tell you. I say na you I dey wait for. I tell you say na you I dey wait for. And indeed na you I dey wait for. For the one dem wey dem dey grab, dey go and talk, talk, talk. The one dem I no get them time because some of them no even sabi me. For the people dem, the population na Salone, the innocent people dem, the one dem dey, na wetin dem tell them. Na wetin dem people ya, like people dem like Henrietta, wey e no even, im name no even relevant to me. When you dey go Ghana, Henrietta, no to today you dey bear me. All time you dey pick a fight for fight with me, no to today. Everybody know na the industry, you hate me for whatever reason, and you know. So like you, when you dey go and talk about me do this or me do that, and you no dey even ace one of me ear na me body. You no dey even touch me because everybody na the industry, Henrietta know you. Everybody know you. Everybody know you. So like some of them people dem dey go recruit, me no dey even look at me. All the video dem sef, me no dey look at them. I no wan know. You understand, eh? I no wan know. And China, all this lie you sef wey you dey go and talk say I do you this, I do you that, I eat you 300,000, almost 300,000. Because I no know whose money you wan call wey you say $300,000. E no dey scratch me sef. E no dey scratch me because you know, I know say you dey lie. And the Rashu gang, the way they say hello, hello, Rashu gang, Rashu gang, Rashu gang dem tire with you. The team Rashu gang wey be dey bear you, the team wey dem be dey bear you, who swamp and dem raise voice for you wey this thing happen? If you na pikin wey get good character, if you na pikin wey get good character, but you know why? I be decide for left you na turn. The time you be dey cry pa me, you forget. But maybe you no forget again. La no say you forget. When you be dey cry for me, you remember one thing I tell you say you no follow me because of this you drink and smoke, wey you dey go sit down at gutter for drink with them boy there. You don forget and smoke. Wey I tell you say you no dey bring that thing dey inside me house na ya. You say even when you be dey na the house, you be dey drink. All everybody wey know you know say you dey drink, you dey smoke. Now I say when Lotto na me house na ya, I call you brother, I say you left me house because I get pikin. And I no wan let me pikin see that thing dey. You remember? You remember wey I tell you say you need, I no dey, you program, I no want her again. I no dey make no program. Lay you turn back. You remember who that beg me? No to me sister. No to me big sister beg me say, "Ija, today you don help this pikin say you don reach here." You and you brother una fall down on me foot. Me big sister na him beg me say ma continue with you, la travel with you. You don forget? You don forget. All I be want na good, but I be know say I be don see the red flag from the beginning. And I be know say you na ungrateful pikin. You very ungrateful. For fame, now you keep yourself for. I get the video. I get everything. Wey I dey talk, I dey talk with proof. I get everything. I get the video wey I dey ask you, I do you something? You say I no do you. I dey left the video. People dem see am back. You say I no do you nothing. You no just wan come social media. You say you no wan come. I get all the text and the audio dem dey there. Till to day before yesterday wey you dey send me. So if dem don go feed you with talk, then you dey come sit down today, you dey talk all kind talk. Ijatu do me this, Ijatu eat me 300,000, Ijatu left me at Timapi claim pan boat or ship or na you know wetin you call, na you know wetin you call. It's up to you. You and God know the truth. And some of the people of Sierra Leone wey get sense, they know the truth. Now you dey go sit down say me owe you $300,000, you give me. You go name all the people dem wey give you that money, they all na Salone. You pull that paper there because you no give me boku money like that, then you no get no documents. You go name all the people dem wey give you that $300,000 there. When me come sit down pa. Then wey I dey take care of you na Ghana, the audio dem wey you dey tell me say, "Mama Ijatu, thank you. Mama Ijatu, thank you very much." You go name all that day, but you don show me you real zozo life. Na the real zozo life now you don show me so. You be dey tell me, you say you na this, na that. And now you don prove so to me today. Now you don prove so to me today. You money all wey you make, if you sit down, we check am na 100, and I dey talk am plain. Na 105 million. 105 million there, which is 10,000 some hundred. Now you make. I dey talk am openly. You money wey you make, e dey na everybody. If people dem can recall, e dey na everybody in phone. E dey na everybody in phone. So all this lie wey you dey go and lie, me left you, me take me pikin. China, me pikin, na me responsibility. Me pikin, na me responsibility. That na one. Me sef, na me responsibility to me sef. I no owe you nothing. Na just somebody wey I see na street, wey come beg me say he wan la help her. He no get mama, he no get papa. I be wan help you. And you know say, no to you na the only person sef wey I don help. It's just that na you na the most ungrateful human being na the world. Today you dey sit down, you dey call, say, me get one Mr. Jallo, me get one. You know the people dem wey you dey call. Na you know the people dem wey you dey call. You sit down, you dey call them people dem dey. Say na people dem force you. You person dey force you for travel. You from the day one you wan go hustle na Guinea-Bissau. You been get your country dem wey you dey call say you wan go. From the day one, na that day you be want. Yes, indeed. Na me come with Turkey or Bahamas thing. But na for la change you life, la make you be a better person more, as you say. But your whole life na fake. Your whole life na fake. For the people dem wey dey go and talk, wey dem wan like and comment, dey tell you wetin for do or wetin not for do, because na like and comment dem want. I no dey shake with them thing dem dey. You see me? From where this thing start, I dey go work every day. I dey come house. Nothing no dey shake me. Me wey you see me so. Nothing no dey shake me. For you wey fit to say I dey America, I no get myself together, where you get it all wrong. You get it all wrong. China dey say I no get passport. Dem seize me passport. Na your own passport dem seize. Ask am, make e pull him passport. Let e talk fine. Na him attitude make dem seize him passport. Na him attitude make dem seize him passport. Because if dem tell you say no go yonder, you dey go yonder. Who side dem say no pass so, no say so? Yes, indeed. Na me be dey talk. And wetin make I be dey talk? You be sabi speak? Wey you dey make false light to Salone people, dem say today, you no dey speak, wetin, how you call am? You no dey speak English. Eh, China, you English, you change quick oh. Even me pikin wey can at age of 13 or 12 years, wey dey go school, e dey involve with the pikin dem wey born na ya. E no forget the Krio. All 30 something years of age woman like you, now you dey go forget the Krio. Why you false? Why always you feel to say you can do this thing for manipulate people dem and get people their attention? Why? Why? Even him be Zainab Sheriff know the complaint wey e be dey call why who be dey Bahamas, so I tell am say you dey disturb. I don talk to you, Zainab Sheriff know. You wala go hold you. You wala go for dollar beg you. And which I been do one time. Which I been do one time, I tell you. I say if anything bad, patient me till you get wetin you want. Say no, na the street you want. You reach Bahamas, you feel say you don reach outside the world end. You do what you feel like you want do. And you get exactly what you be dey search for. Oh yeah, why I can't make how much I spend by you? I no abandon you, which you know who you dey. And karma get for come against you. Trust me, no matter how it take, karma go come against you. Karma go follow you. I still send for you money. Then receipt, then they are defend them. For make program for you. Wetin I tell you, I say let I fix passport for you after dem seize you passport. You say you no wan comot dey. I say China, find way. If you na Belize, let you go Belize. Comot na that place there. You say you no want help from nobody. You don forget wetin you talk? You don forget? Even though you be don make ungrateful, you don abandon me. You left me na that country dey. You dey with people, they feel say you get help. You dey go up and down. You dey enjoy you snorking. You say snorking with you, and you with your German woman, the man, the woman, they go up and down. But still, why can't make I help you back? I show you say me and you two not the same. But karma go come after you and come after the one dem wey dem dey against me. Because some of una, I no sabi una, una no sabi me. Some of una, I no sabi una, una no sabi me. Maybe na wetin person tell una about me. I dey hate me and the industry, the whole industry. Pass who that hate me secretly o. A time you hate and they in you not to tell the money because all man know na the industry. Pass back somebody wey be don hate me secretly, one no know. But I no get issue with nobody in the industry. Nobody I no get issue with. So China Nikki, if this na the payback time, I tell you bravo. You go see am. Let God give you long life and well body na this world. You go see am with you two year if you no die quick. If you before you dey die sef, because everybody one day dey die. Before you dey die, you dey see am. The thing the number one I want let you make clear for me, that money, that $300,000 wey you talk, but you go talk and you go open you mouth, you talk, who that give you that $300,000 dey na Salone? Who side and sign that paper dey then give me that $300,000 dey? Because you dey lie, you too know dey na the wall. I no care for curse. I no care for curse. If you na, me na Freetown pikin, I could go that grab up. If I say I dey open me mouth for curse, some of una dey say no, not to the ija to this. But I no care for curse. I no write anything na paper. For say I come for talk something na paper wey I don write, I cram am. And wetin dey here na I dey talk. And I no care for tell people dem say dem pauper dem for believe wetin I dey say. I care directly for talk to China. Me not to drunk and me not to smoke and all the one dem wey sabi me no sabi me for that character dey. And I no look like one. So na that dey no more me get for tell the Salone people dem. China, make sure say you cleansing yourself, because if you not cleansing yourself, it go bad for you. Life, not to say you go feel say you dey achieve everything wetin you want in life by playing people, for life and people dem, and say all sorts of things wey people dem no do. You meet me, I get me house. You meet me, I get motor car for myself. You meet me, I dey for me business. Before I dey come America, I don travel. Na the first time this I dey travel. Before I dey come America, I don sit down na flight, I don tire. Na the first time this wey I dey travel, or because na because of you character now make the whole world don know say Ejatu travel. Because I be wan try for help bad mangoes like you. Because you na bad mango. La no tell you lie. But you go see am. You go see am. Yeah? So me na that dey all I get for tell the people of Sierra Leone. China say I want $300,000. Make China show wusai that 300,000 dey, how e get that $300,000 dey. E show how e get that $300,000 dey. Because I go wan know. And Ghana, your own bag go come. And for anything wey China say, I dey respond to am. I no come for make season film o. I no come for come make season film or for entertain people dem. But I believe myself. And because I believe myself, for anything wey China lie, I no come for explain all in explanation dem, in wetin sef dem. Na the key points dem me come for. Wetin the people dem say, na me come for. Wetin him tell the people dem, sorry, say $300,000. Yeah, I get for am $300,000. Then I abandon you. Na Bahamas. When you abandon yourself because of your bad behavior, your bad character, you be feel say you don get all wetin you want. You go with 1,600, you left with 600. Wusai 600 dey carry you go? Wusai 600 dey carry you go? All the people dem wey know you for Calabar, if dem want dem dey all able come front or Rashu gang dem wey be dey behind you, wey dem all left you one one for your bad character. If dem all be able come before, una the people dem wey dey dance dance for China Nikki, so una dey hate China Nikki for life because una no sabi China Nikki. No matter how una make like una sabi China Nikki, me sabi China Nikki pass una. Because I don dey with China Nikki inside me house more than how many years? So whatever I tell una about China Nikki, I know. Na make all this thing make wey dey go and make, e no dey shake me. Because na in character, na so e dey. E don use for do that. The people dem wey dey with na Calabar, e play dem ungrateful. E come to me. Then dey like today, me sef look wetin e don do. So it's nothing new about China. Na the exact China this. The exact China na in character e dey show so. Let anybody else na free to that sabi me for drink and smoke or clubbing or whatever. Yes, me, once in a while I can go club because me na young girl, of course. But people no know me for that you life wey dem know you for. You dey go and call names for me? You China dey go call names for me? Me wey dey tell you say let you no come me house, let you no go waka tey middle night you can knock domot. Na you dey call names for me? Na you dey tell me say people dem tap na me house? Man dem tap? No, you na you, I no know whose planet wey you comot you come. I no know, because no to planet Earth. Na one of them planets say you comot come. How you end up na prison? As you say, because wetin you be tell me, you no be tell me say na prison you dey. Now you say na prison you be dey. How you end up dey? After wey I left, you no get money. Na me money I dey take, me money wey I for put pa me pikin, na I dey take I put pa you, granny wey get pikin, for inside big big woman like you. Na I for take, oh, I left me pikin, I take me money wey I for put pa me pikin, I put am pa you. I say, China car, I popo you with 10 okulapa. China car lo kango because you get blessing. You no get money for do you program. You left bien. You left bien, I left you bien. Not nothing left you bien. Whether now na jet we take we car o, whether now na, as you call am say na boat o, whether now na waka we waka we come o, you know say na because you no get money. At the end of the day, you begin to go up and down. Waka America, dey call you. Even though time been come here, you no be dey talk wey I dey America. But the first car wey I come, I begin communicate with you. Why communicate with you? You tell me say you no dey go no side, you no wan comot Bahamas. You dey there, you dey plant, you okay, you comfortable. You gang up, this same gang wey you dey do so, this same gang up wey you dey gang up the Salone people, then na so you gang up na Bahamas, the people dem wey you be dey with. Na the same thing you do for make people dem see me like a bad person. Because you na virus. China, you na a typical virus. You even danger pass the coronavirus wey dey happen right now. You dey go up and down na beach. You dey call, you get even some people wey you dey communicate with na Salone. Sagos, Bundu, dem you dey communicate with, dem say you dey na beach. And Bahamas na small country. E sweet, yes, na tourist place, but na small country. If you go yonder, even you English, you no sabi speak English, you go begin dey sell yourself all over. Wetin you feel say the immigration dem go do? Dem grab, dem go for you. Na knock dem go knock for you. Na morning, na you tell me, no to post you. You say dem go knock for you. Dem knock for you. Dem ask you for your document. You no been get document for show dem. Dem say dem dey deport you. You call me, you dey cry because you be don even no be dey talk to me again, just like wetin you do na Ghana. After I don pay you bills, you know say you no need me. That moment dey again, you don begin do wetin you dey do na Ghana. You cut me off almost 6 months to 7 months. You no dey talk to me before this asking wey come up again. Wey I try for get you? Wey I try for get you for clear me name? Na after wey dem don hold you, na you call back. You know who that you call. You know who that you call. Wey tell the person say dem don hold you there, let dem talk to me because me and you no be dey talk again. You be don block me, I don block you. After I begin communicate with the immigration, you know. Hey, I get all me email dem wey I dey communicate with the immigration. I get all thing on my phone. Tey to down the way tey to the day wey dem for suppose for deport you, the time wey dem for deport you. I get everything on my phone. Wey I dey talk, I dey talk with proof. I no go sit down. Me no to nobody dey tell me for talk. No to paper I write for talk because I know say na the reality I dey see. Wey dem hold you, wetin dem say? First thing wey dem hold you, yes indeed, wetin I put na you mouth for say. I say China, dem don hold you. Now listen to me very carefully. Na you say okay. Na I say China, the main thing wey you for do, try for tell dem why make you left Salone. Where you go, wetin you talk? You say you na big big celebrity, show picture that you na this. Then you no get help. Then you no get help. Dem decide for say dem dey send you back. Dem decide for say let dem send you back. I communicate with the immigration people. Dem say dem dey send you back. And flight no be dey because of the coronavirus. Flight no be dey go in and out, the country lock. So na that dey make that time wey dem be hold you dey, that time wey you spend dey, you no even spend reach, I think, I don't know if na be 6 months or whatever the time. I get for go check back the email dem for me and dem begin communicate. Na because of the country be closed, flight dem no be dey go in and out. Na im make dem hold you dey, and you be tell me say na a camp. Na lately I understand say you say na prison. So wetin you dey talk now? You say na camp. You say na so so woman dem dey dey. Na so you tell me, you say so so woman dem na dem dey dey. Wey dem ready for deport you, after wey dem don check, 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 I say okay. Dem no tell me say la buy ticket. Na I say, well, if na dem dey deport you, na dem get right for buy ticket. Me and you too talk wey you dey dey, wey you dey with dem dey. Na you camp wey you say. Then after then, wetin I do? Na I tell dem say okay. Na you tell me say, na you say tell me say EJ no buy ticket o. EJ no buy ticket. Then one day wey dem dey na back wey dem dey send, na the government dey buy ticket for dem. Na I say okay, I hold on. Me and dem dey pan the back and forth, back and forth, back and forth. Finally, dem say dem don get Ethiopia airline for you. Dem back you. You go. Me and you too talk. I say no worry. When you reach Freetown, I get you back. You go. You reach Ghana. Na Ghana you call me. You say you dey Ghana. You say you dey Ghana. You dey come down Ghana. You get corona test wey you dey do or whose test wey you dey do? Na one you that side I wan left that side because I know say you get for Canada side. So I no get nothing for address but Ghana. And thing na season film you wan make. So that side dey low left am. So na deport dem deport you. Na you make dem hold you. Na you dey go and waka waka up and down. You no focus. Wetin you go for, you no focus. You no get stay. You stay finish. Dem put you na flight, dem carry, dem send you back na your country. You decide not for go back. You decide not for go back. So no blame anybody about this. Blame yourself and your attitude and your character. I just feel like for the one day wey dem feel to say you na better human being. Because dem no know, the day wey dem know the true you, China Nikki, I no believe say dem go ever trust anybody na the world again. I no feel say dem go ever trust anybody na the world again. So, just like I say, I no care for talk boku or for try for tell people dem say, oh, una believe me 100%. I be say the day wey China dey talk, na that day I dey talk. I make you see, I no go sef to Malik because I know all people dem say na Malik, Malik na him dey tell am wetin for talk, na Malik na him dey. No, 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 no. No, not to Malik dey tell me wetin for talk. I dey talk for myself. Me na big woman. People know me na town. Me not to stranger. Me not to stranger na Salon. I born, I grow up na Salon. Me na Salon titi. I no afraid nobody. Me na Fula pikin. I comot from home. I no comot from street o. But anything wey I dey talk, I dey talk with clue. I sabi for fair money. Because na him I born meet. I sabi fair money. I no believe in for eat somebody in change. Okay? So if you think say you able tarnish me, you no go able. Because you know, millions of people dem dey na Salon wey know me. Wey you can tell dem say na lie, not to Ijatu. Not to the Ijatu wey you dey talk. So me, so far right now, na ya so I go stop. I still dey wait. Henrietta, you don try. Keep on trying. Okay? For the other lady, I don't know wetin her name, Fantashi or Fantasia or Fatusha. I no even, let you know say I no even focus on all these things wey dey happen. I don't know. You no know me. Na yeri, yeri, but me. You just yeri, but EJ, EJ or Ijatu or whatever you want call me name. You no know me. So try for find out about people dem wey you no know dem. Make you know dem before you say something about dem. I know say you get your platform. I know say you want say so many things. I know say you get your own agenda wey you dey fight for. It's not about China Nikki. All the one wey dey go fight, fight, so it's not about China Nikki. Unless maybe the innocent people dem wey una dey put word by wey dem no know wey dem dey talk. But most of you guys wey dey go form cartel for go take China, go keep am, go do something for let me look bad, let be say na me na the bad person. It's not about China Nikki. Na for una self una dey fight for. But when you dey fight for yourself, fight in the genuine way. For Dabo, like unto you, Dabo bulldozer or whatever you call yourself. Dabo, I no one day get issue with you. Na you get issue with me. Me and you too, I no feel say we don see each other three times sef. Me and you na social media we sabi we sef. For whatever reason you get wetin you get against me, but I understand say that's you. Na so you dey, you understand? Eh? That's you. I know say because I no give you attention, you know. Your mama die, I dey Guinea, you say your mama die, all the celebrity dem go, I no go there. You say na me no more, you no see. Yeah, I no be there, I be go Guinea. I no be meet up. All that day we dey talk na pan chat. Me, you know, no, I no feel say me you don meet even three ten or two ten. I no even remember also I don see you live sef. I can't. I no remember that day. Also I see you live. You dey go say all sorts of thing about me. You no even know me, Dabo. We dey travel, we dey talk, you dey force me for like come online. Like say something about Zainab Sheriff. You forgot? You forget what you be dey try for tell me? Like come online, like talk. Zainab Sheriff dey tarnish me name and China in name. What I tell you? I tell you say Zainab Sheriff no able tarnish me name or e tarnish China in name. You know what I tell you. So because of all that, now you see me now. Today I don come live or with Malik or whatever. I no give you attention. I no give the platform where you want. You dey go and meet with a certain group of women. Then some wey sabi me. People like Henrietta and me no know who that them back, Fatusha or Fantasia or how you call am, whatever. You dey go and gang up with them and say things about me. God dey watch you. And karma dey come against you too. Karma, e dey come against you, e dey come against Henrietta. Talk less of China, wey dey cause all these things dey happen right now. Because Fantasia, him na like say wetin sef him want. Him own, him know side dey. You know wetin I dey talk right now, na so he knows, he know wetin I mean. Una dey go take China and brother, una dey come put am na social media, una buy phone for am. Musa, or me, na me put Musa na village, not to even him sister. Na me put Musa say like dey na China in place. Because una don say una dey give am money. Because na money una know say una don put na China in mouth. Una don put money na China, and una don put money na China in brother in mouth. For like can say everything about me. But you know what? Then thing dem dey shake me. I think say una no know me. If una know me, una no dey even try for talk things about me, because you know those things, e dey make me be more stronger. And e dey make me I feel powerful more than some of una. All these things wey una dey say. Una say I kill China. Una say I traffic China. Una say I do this China. But na the China na im dey so. The same China wey una say I do everything, na me dey pay for am house rent na Ghana. But because of him heart wey no good, even though wey e dey eat me money, I dey give am me own money, e dey eat am, e dey tell me thank you. E dey find way for witch me because this na witch, pure witch. This na pure witch. So this talk, if I talk am today, tey stay dey the door, you understand, eh? So una pikin wey una get, because China now don get one mama wey me no know na Cherno Barry or Cherry Barry or Jedika Barry, me no know, or Cherry Berry or whatever you call am. Himself na other mama down the back. Because always him dey look for opportunity. You don see say, I no know, Cherry man because of the color. Because you know say some people dem get complex of color. So e don feel to say yanda back he can where him head dey. Oh yeah, Mama Cherry, take am o, na you pikin o. Me I get pikin, God give me pikin. And I still young. I dey born back. China no tell me pikin o, na pick I pick China na street. I pick China na street, na Calberton. I go for go shoot me own movie wey I produce. China rush e come. Sarah bin dey there. Pius bin dey there. J Nice, wey na one of the director dem na Calberton, be dey around. People dem be dey around there. I no go remember them all. Like people dem like, how you call am, Papa, Papa. Wey we all dey na the industry, I believe say una all be dey there, una know how this pikin come na me life. China, every day you dey cook, you dey bring am for me na location. Say I dey ask who that dey do this good. Dem say na that pikin dey wey una fiba. You forget all that day. You forget the day wey you come na me house, you knock na net. You tell me say dem drive you. You forget all that day. I tell you say, okay, come enter, give you room. I say na money I dey go ask. You forget all that day. You forget the day wey I take money, you ask na me pala. I tell you say go this show. You say no, Ijato, I no go able make am. Na me dey go outside dem pikin I go educate so they all dey speak English. I say English is not about everything. This na English speaking country, but we dey speak Krio. Just flow with your Krio. I write for you everything. You grab, you go, I count. I go inside, take me money, I count, I give you, go buy phone. You forget all that day. You forget all the dance dem wey I be dey dance for you. I make polo for you. I dance with people that go na Abacha. Abacha people dem can testify, and the people dem at the streets. I dey beg people dem at big market, beg, beg people dem. You forget the video, the day wey you get the highest vote, na the day wey I make video for you, I dey cry for you. You no get mama, you no get papa. Let people dem support you. You forget all that day. You forget I take you, I carry you go Guinea for go make visa for you. After all the disappointment dem wey you don get for travel, I tell you say, look to me, I go make things happen for you. I take you, I go with you na Guinea, I go put for you France visa. For you get France visa. When you go, the woman open your eye, when you come on, you say the woman get pussy eye. Na im make you no able answer the question. Then dem give you blank paper. You come on with blank paper. You meet me na there. You know the people dem. Some of una wey be dey talk, some of una wey dey comment today, but me na we all been dey na that na do dey. Some of una, I no go call una name because I know wetin some of una talk about me, so I no dey call una name. Una be dey na do that day wey dem reject China. Oh, come on, do. We come back, I still make a way for you, even though me be don start me own, but I still make a way for you. You don forget all that day. You say na you money, na you be dey pay for me hotel. When me back, when you, I no know whose kind thing wey be dey na you head. When you dey go sit down, you go pay for me hotel bill, wetin sef na Bahamas. All your problem, all wey you go put on na Bahamas, China. All your character you go put on na Bahamas. Even Freetown, we don begin get issue. You wan dey na me house, you wan dey pass pass. I say you no dey pass pass na me house. You na big girl, yes. I no deny you, you no can go club or you no can go, but you no go make me house hotel. I tell you, you no go make me house. That's na me problem between me and you two. Na that na me big problem with you. I say me house no go be hotel because you no can meet me, I dey go sleep in and out. You no can meet me, I dey go sleep. If you tell me say you wan go club, I understand. But you no come na me house, man dey come, man dey go, because you no meet me with that character dey, so I no go accept you for that. We go Bahamas, the hotel whose side I pay, wey na me pay, with me, I get me pikin. Why you dey go pay for me and me pikin? You stupid lie dem for so you dey lie. You wan dey go, you dey come dey, me set me mouth, I just dey look you. Then anything happen tomorrow, what dem get for say? Na EJ. Which na you dey try for create right now. If you say I go take that nonsense dey for me, I go take am for wetin? Because you na China Nikki. Because you na China Nikki, na you go make her take that nonsense. Dem no, I no go take her. So me and you two no able put up. Everybody go in different ways. All man go in different way. So you no make am, you no make am. Me know me focus. I know wetin I go for. I get me pikin, me pikin get for go school. Either I go back salon, me pikin go start in school, school lock, or either I forward. So whatever you say, it's up to you. But just try for clear you money talk wey you dey talk about. Because na me na that side dey sef more I can respond to, but you money talk talk there, you $300,000 wey you call. Because today the people dem dey say you been get, I don't know, 500 million leones. I think, you know, wey dem no be know. Dem say na you be make. So that side I know say I don clear am for them. People dem can check you budget, wetin you make the whole show and wetin you get. So that dey easy. So now until you sef don carry $300,000, you get for clear am fine, fine, fine. And tell who say you get am, how you able give me $300,000? You understand, eh? Who say we make paper or who that give you take that money dey reach to take? Because not a small money you dey call so for salon level. So you get for make am clear. You get for make am clear. So mama, so far so good. Now I don stop first for the salon people dem. For Ghana, I dey wait for Ghana back. And some of the proofs dem, I go make sure say una get the proof dem back. Whatever I dey talk, I dey talk with proof. So that's it.